Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guarne Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hatani debata tuhita di bagasan tikion, imana tarsurat di Yohanes 2 ayat sadaro di ayat 12. Songono mahatana lausta paihutihut ma. Dungi patoluarihon adongma na marbagas di hutakana na di luat Galilea, jala disima inani Jesus. Alay dohot ma Jesus rapon akasisianna di pio tu pestai. Jadi dung hurangan anggur na sida ninna inani Jesus mamadok ibana. Dang adong anggur di nasida. Alay ninna Jesus mamadok ibana. Marhua ho tuau inang, dang dopero tikiku. Dungi ninna inanay mamadok akaparhubas, manang dia dohononna tuhamu bahek kamu ma. Alay mangihuton adat parburion ni halak Jahudi, adong ma diri disi onom gusi, manak kudo batu, siat-siat dua rodi tolu poting. Dungi ninna Jesus mamadok nasida, gohiamu ma akagusion aik, jala gok situtuma dibahen. Laos didok musetu nasida, tahui hamu masyani, dungi buak kamu ma tu iduk muna, jadi dibuan nasida ma. Alai didai iduk nia kaparhubasi ma aeki, naung gabi anggur, jaladang diboto harorwanna, ay holan akaparhubas nama nahui aekido ubotosa, gabi dijoma pangulii. Jadi ninna mamadok ibana, saluhut jolma mangalehon parjulu anggur na duminggan, dung pebutok kalak asa dilehon na humurang. Ia ho di podo anggur na dubinggan ro dinwaing. Asai matad dana parjolo na binahen ni Jesus di hutakana di Galilea. Papatarhon hasangapon nai gabi porsea ma akasisian na di ibana. Dung salpui tuat maibana tu Kapernaum rap dohot inana aka anggina dohot sisianna. Laos mian manang piga ari disi. Ido sahatna. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Horasma dihita saluhutna. Tangyangta di bagasan hahipason. Nang di bagasan ganup nasa pangod dihonon ni Jahuba di batahita. Dinalahu maddalani akari-ari tanwaing. Lumobima di ganup nasa aka hamaulon. Manang na diguari pandemi COVID-10 sia, namasa nuaing dilihat portibion. Turpuk ni jami taon, ima nagabi ojahanna, pauliulihon aka hasomalan nadinggan. Dia doa kahasomalan nadinggan, si putih hota nagabi mutiha sian turpukon, na parjolo damang dohot dainang. Dipangidohon ma ganup nasa tuhita, asa gabi si pardohot, manang namad dohoti pesta manang adat. Rodo si Maria ina ni Jesus, songoni na dipio Jesus dohot akasisianna. Jalalaos didohoti Tuhan Yesus dohot akasisianna do ulau pesta, ima ulau pesta namar bagas di hutakana. Hutakana ima husada hutana jonok tu Nazaret, huta hagudangan ni Tuhan Yesus Kristus. Jala diganup nasa akahasomalan di tonga-tonga ni pestaipe. Didohoti Tuhan Yesus do, jala luhut na tutupa tuduhon, ganup nasa akaulaon pestai. Dang gabi ulaon namaralo tuharajaon, manang tulomoni rohan ni Jahuba di bata. Jadi tung masay rekod do hita, dinalahomad dohoti ganup nasa akaulau ni. Songon natar surat di Rom 12 ayat 15 di dok. Marlas ni roha mahamu, rap dohot akana marlas ni roha. Jala tangis mahamu, rap dohot akana tangis. Takas dipatuduhon Tuhan Yesus, natung masay argado ganup nasa akaulaon paradatun na masa. Di tonga-tonga ni parnguluon ni Jolmay. Jalan apa tuduhon ganup nasalas ni roha. Di naung jinakon ni hasuhuto bulup pasu-pasu na siya Tuhan debata. Lubo bima
pasu-pasu parbogason manang pasu-pasu pardongas saripeon na pinasupasu ni Jehovah di bata manang na pinadomu ni Jehovah di batai. Damang dainang na hinaholongan Roh Tuhan Yesus na pinio ni hasuhuto boloni. Songoni manak kita saluhut na. Rikot si tutu hita dinalaho madoho tigandup nasa akka pamiun. Manang akka pangotangion na pinasahat ni hasuhuton dinalaho makalason ganup nasa akka ulau pesta. Ido bahid di hata batak dido. Si sedo mula ni hata. Sukun mula ni uhum. Jala gokod do si paimaon jojo nang sialusan. Damang dainang, bohado hita dinalaho mga respon, bohado hita dinalaho mga lusi, manang dinalaho paimahon ganup nasa akagokon manang jojo. Tutu sahali damang dainang, siyan ganup nasa hapor siauta, ikot do taulahon ganup nasai, molo ulaon las ni roha, dohot tita marlas ni roha, lam marlas ni roha ganup nasa akka hasuhuton na mangulahosa. Songoni ganup nasa akka ulaon habot ni roha. Tutu dak holan ulaon las ni roha sihutonoton. Alai ulaon ganup nasa habot ni roha pe, ikot dohot dohita dinalaho mangalehon hatuguon manang dinalaho patugarhon marhite-hite haporseon marhite-hite hatani debata tuganup nasa aka namarhabot ni roha. Ala itu tu ganup nasa ulau ni unang magabi ulaon namaralo tulomo ni roha ni Jehovah debata. Manang taulahon ganup nasa ulau pesta manang ulaon habot ni roha so tung mataulahon muse manang namak kasomalhon akka hasi pelebiguon. Alai debata mana tapuji disi. Holong ni debata mana mangarahut. Jala ganup nasa akka ulaoni. Gabe hasangapon parsobaon tangiang pamujion tuadopan ni Jehovah debata. Napadua hod damang dohok dainang. Radut pauliulihon. Ditiki di boto inani Yesus imasi Maria nahurang anggur di parpestaan na marbagas di kanay. Alai siyan si Maria sendiri dang nagabi hata manguhumi naruar siyan pamangan. Dang nagabi pajebu-jebuhon si Maria. Alai dirado ti ibanado ganup nasa akaulau ni. Molotungpe nagabi todong ni si Maria manang napariban ni si Maria na marulaw nun. Alai tutu siyan ganup nasa naniradutan ni si Maria ganup nasa ulaw ni. Jaladang olo ibana dinalaho manguhumi hahurangan ni ganup nasa ulaw ni. Dang olo ibana pajebu-jebuhon. Sada si tiruon na dinggado dihita sinuaeng. Lumobi madihita halak batak. Lumobi diganup nasa halak batak na porsea. Sotung maalan ya kahahurangat di sada pesta gabe dohot tita dinalaho manguhumi. Gabe dohot tita pajebu-jebuhon. Alai saluhut na damang dohot dainang. Satolap ni gugut ta boloboy taraduti maganup nasa ulaw ni. Alana bolo dohot tita tu sada pesta. Humurang pestai. Sa sitong na dohot donang hahurangat tay. Molo tutudo hita. Sisean ni Kristus, molo tutudo hita ruas ni debata, ruas ni Kristus parholong roha jala partigor, dohot para si rohai. Damang dainang diganup nasa pesta, sayolo do tutu gudang akahahurangan na. Songod dia pihasisikop ni naong taparade, say adong do hahurangan na otik manang gudang. Jala tutu sehali olo do dangalani hasalaan ni hasuhuton. Manak kumurang dia kanamak kubesi. Alai gabi hata gait ma nagabi sukus-sukun namadok. Buasa ma ditiki dilehon Tuhan Yesus mangal 5.000 halak. Cia 2 deke dohok 5 roti. Alai adong martiba 12 hirang. Alai gabi alus hata gait do.
diganup nasa hitabata namaddo. Alusna didokma ala soadong halak kita bata disi. Hata gait nasi paingot mai dihita. Unang madi pesta gabi tabuat marlubi-lubi. Lumobi mahamok kusod di si panganod dang si inumun. Ikon jamut dohita, ikon radut dohita. Ganup nasa ulaoni, nang pehasuhuton na makasuhuton, alay sudi dohita na mangulahosa. Napatuluhon, porsea di Tuhan Yesus. Porsea do si Maria di Tuhan Yesus. Ros ibana madapoton Tuhan Yesus. Laos dia lueluhon ma ganup nasa akan nahumurangi. Lumobi ma nahumurang di angkur. Laos ditonahon si Maria matuaka parhobas manang dia nanidokna oloy hamuma. Laos dioloi ganup nasa akka parhobasi mahatani Yesus asa digohi ganup nasa gusi dohot aek. Disuruh Tuhan Yesus mamusena sida manahui sian gusi. Laos dibuan ma tu iduk ni parhubas. Songgot ma rohani iduk ni parhubasi. Ala didai ibana tung maseding gadai ni angguri. Roma iduk ni parhubasi didapot tom mahasuhuton. Laos didokma saluhu jolma mangaleho parjolo anggur na duminggan. Dung pebutok kalak asa dilehon na humurang. Iaho di peopodo anggur na duminggan ro dinuaing. Hapor seaon pangoloion jala mangulahon tu Tuhan Yesus. Tupa halongangan ae gabe anggur. Jala tungmas saitabu daina. Songonima tutu ganup nasa parnguluon ni akana porseai. Molo dioloi, molo diulahon, ganup nasa haporseaon na di Tuhan Yesus. Boha dohot tita damang dohot dainang. Somal manotong do dirita porsea di Tuhan ni. Taulahot do ganup nasa akka ulahon na disuruh ni Tuhan ni. Songon akka parhubas, songon si Maria na porsea. Jala dapot do halongangan di ganup nasa paranguluota. Alay taingot madamang dohot dainang. Jumulo doha porseaon, pangoloion pangulahonoton, asa saud halongangan nasian jahuba di bata. Lumobi di namasa hamaolon sinuaeng, binahenni pandemi COVID-19 sia nata adupi. Talualuhod doganup nasa akka hamaoloni, di bagasan haporseao dohita pasahaton ganup nasa akka tangiang tatutuhan ni songon si Maria na mga lualuhon tu Kristusi. Jalamanotong taha somalhod do ganup nasa akka ulaon na dinggan nagabitad ni hauduhota pangoloyota dohot pangulahonota di haporseota. Manotong dohita martangiang, manotong dohita patupahon partangyangan, manotong dohita patupahon parmingguod di bagas tabi. Hata ni debatado na taulahon, hata ni debata di bagasan haporsiaw ni taulahon. Makorhon matu halongangan, makorhon matu ganup nasa akka pasu-pasu. Atong damang dainang nahinaholongan. Ganup nasa nasian jahuba di bata. Nauli doho nadinggan dopak korhon na. Taulahon ganup nasa holong na. Taulahon ganup nasa hatana. Taulahon madibagas akka porseota. Ganup nasa akka pesta adat. Radot tita diganup nasa akka ulaon na pauliulihon. Jalamanotong ganup nasa ojahan na diha porseota di Tuhan Yesus Kristus. Pos marohata. Ganup nasa ngoluta dangadong na mariswang halongangan gadda ni halongangan ido na pinasahat ni jahuba di bata diaka na porsea di ibana. Amen martangia kita. Mauliate madihuali jahuba di bata para siroha jala pardingga basa.
pargogo nasuhatu dosa doho Tuhan. Natotong dinalaho pasauton ganup nasa sakap holong niroham. Nuaing songoninang dihami. Diganup nasa hamaolon na niadupan nami. Diidahami Tuhan. Ganup nasa alu-alu nisi Maria. Na dialu-aluhot tuho. Laos di pangoloyon niya kaparhubas. Manotong Tuhan, napatuduhon na mga radu tiganup nasa hasomalan na dinggani, hasomalan na dinggan, naong pinasahat mo dihami di bagasa kaporsyaw diho, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate madihuali jahu bade bata, pargugui mahami, dinalaho mga radu tiganup nasa akaulaon hasomalan na dinggani, laos di bagasa kaporsyaw ma, nagabi o jahanna, nagabi pasikopon saluhut naganup nasa akaulaw nami. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Amin.